Hola amigos y amigas, ¿cómo están? Súper bien porque hoy les traigo un video que se llama... no acabo. Ok. Un video que se llama... Slimy, pues. Este video se va a tratar que ¿dónde está el Penny en una slime? Este que ven es verde. Si no lo ven, no sé si lo puedan ver. Miren, aquí está. Y el otro es este. Miren. Y pues este es de coreano, que hace pedos también. Y este también. Pues vamos a comenzar este video. Y pues, como ven, aquí estoy en Chicago. Sí, en Illinois. Y pues, como ven, acá está bien muchas cosas. Pues al ratito se los voy a enseñar cómo es mi casa. Y pues miren, al estar, vamos a ver si está aquí el Penny que eché. Bueno, yo eché, pero ya ni siquiera me acuerdo. Ayer. No, miren. No, es Fel. A ver el otra vez si la encuentro. Ah, no. Me acuerdo que tengo otro y también lo puse allí, creo. Perdón. Dice una pues. Esto es de coreano. Traeré otro. Esperen un poquito. Ya lo encontré. Miren, este es el slime que encontré, que también es. Miren. Antes estos que también es de coreano. Pues vamos a comenzar a ver si está aquí. Ay, como siento algo. ¡Oh! Está aquí, miren, ¿lo ven? Sí está. Miren, lo encontré. Ok, ahora voy a cerrar los ojos y poner en uno de ellos. Pues espérame. Así suena. Suena pues. Esto es la tapa. Pues voy a ver en cuál. Ay no, esta es la boche. Ay no. ¿Pero este? No, bueno, ahorita se las voy a... Voy a cerrar el... ¿Cuál lo voy a poner? ¿Cuál lo voy a poner? Y vamos a separar. Hagámoslo como personas decentes, ¿no? Y para eso vas a tener que así como me contaste. Mamita, pues van a tener mucho frío, ¿eh? ¿Pero qué es ese abrigo que me regalaste? Y otras cositas, ¿eh? ¿Con quiénes vamos? Estas manzanillas que me regalaste para mi cumpleaños son de lo más corriente. Ok, ya. A ver voy a ver si lo puse aquí. No está. Bueno.
Ok, acá hay otro. Sí está. Y este es de coreanos, como ven. A ver si lo podemos. Ah, bueno. Miren, no está. Miren. No está. Entonces, venga. Si lo puedo poner hasta abajo. ¿Qué cabeza? A ver, no. Voy a ver a ver si está en este. No, miren, no está. Bueno, esto se va. No está. A ver, el pin que me encanta. ¿Qué hace? Tampoco. A ver, falta uno más que es este. ¡La encontré! Aquí está, miren. Penny. Pues un gran juego. Pero ya me tengo que ir. Ok, bye.